warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Rasulillah ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang pertamo, marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana pada hari ini kita ada kesempatan hadir untuk melaksanakan zakat galang terhadap anak kemenakan kita, dan juo melaksanakan resepsi baralek seperti yang dilaksanakan yang sudah-sudah, tapi intinyo kapado kaduo mempelai. Tapi kebetulan mungkin bisuak samo perdana, atau samo kawan-kawan, kini ado duo pasang mempelai. Kalau situasi pangka, ciek naiak, ciek turun, kan urutannya lah. Jadi, memang harapan awak samo-samo berdoa awak, mudah-mudahan kaduo mempelai itu diberi, samo-samo kita berdoa, diberi keselamatan, artinya menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Salawat beriring salam kita sampai, kita tambahkan jua atau kita hadiahkan kepada junjungan kita, yaitu Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yo, bismillah, sato ambo mulai, sagalo puji bagi Allah, salawat diaturkan kapado Nabi. Minta ampunlah ambo kapado Allah, maaf diminta ka nan banyak. Bamulo dari diserahkan tangan jari nan bapalun, bamulo kato disampaikan di susun jari nan tapancu. Dari itu, salam ditambah kapado niniak mamak ujuang di pangka. Nan gadang basa batuah, nan kabasaran adat jo pusako, nan mamakai sipaik jo nan gantang, manuruik barih jo barabek, manuruik ukur jo nan jangko, kok indak mamak kaimbaukan gala, tambah mintak dimuliakan. Manyurek di ateh pintu, mangarang di tapak tangan, malompek nan basitumpu, nan gadang nan balandasan, kapado niniak mamak pangka sambah ambo tujuan. Sambah ambo. Nan sadiri sajuta pangka, di tapuak tanah nan barasa, ujan nan babuhun kato bamulo. Ateh silang nan bapangka, karajo nan bapokok, parampok nan bajunjuang, di sinan kato ambo tujuan. Sakali ambo maimbau sapatah rundiang nan lalu, walau mamak surang nan taimbau, pasti di adat kasamonyo. Pangana batin ka nan dapek, ujuik jo tambah ka nan banyak, ujuik tambah jo nan ciek. Sabagai bukan nan piawai, harato luluih maidau. Indak basibak di basisih, bukan bailo di babantu. Apolah nan ambo pasambahkan. Sajorong mangaleh lambah, mamakai baju bulu ditanduang. Kok sajorong ambo manyambah, sakali gawa manyambah. Darajat diinduang diri, dipatah dilintuah-lintuah, sungguah pun ambo tagak badiri, batin baluhur nan basisi. Adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Ada nan duo sakaitan tantang nan duo sagaragai. Partamo, sarak mangato, kaduo adat nan mamakai. Tibo di adat nan mamakai. Talatak putiang di hulu, di bawah timpalan tali, asa rundiang kato dahulu, tigo limbago nan tajadi. Partamo, sambah manyambah, kaduo, basuo dibasi, katigo, silih bapinang. Sambah manyambah di dalam adat, tali batali undang-undang, piuah bapilin ka limbago. Nan tasabuik jo muluik manih, nan tapakai jo baso baiak. Muluik manih tali pikatan, baso baiak gulo di bibia, budi haluih bak lauik dalam, tampek bamain jo kiro-kiro. Di dalam sipak nan piawai, adat banamo sumpah kato. Katigo, siriah jo pinang talatak dalam carano, lainnyo siriah jo pinang, katinyo adat jo pusako. Siriah talatak adat badiri. Rokok diisok atau mangkasuik, duduak barokok atau bicaro, nan dicarokan adat jo pusako. Tali pusako salingka kaum, nan sipak saluruah bantuak, adat salingka nagari, sarak salingka alam. Badiri adat di limbago, badiri kato di mufakat, tabik cahayo di nagari. Adat di lauik bajuru mudiak, adat sabuang bajuaro, tibo di alek mamakai ujangan. Alah sukiro sirgo jangan malapiang carano basa, lah talatak di tangah-tangah, tibo di hadapan kito nan basamo. Lorong kapado caranonyo, carano Banjar Danau Ali, buatan tukang Koto Gadang, nan rimbun bungo kalipih, nan ranggah bungo kacubuang, nan tungkun gagak kairo, nan lancik alang bamain. Satahun dalam pangukuahan, usah karatak rangah tujuah, panuah barisi kalangkapan. Apo nan dini kalangkapan, sirihnyo udang tampuak ari, tampuaknyo bak kuku balam, gagangnyo bagai suaso, batang diambiak ka tanaman, buahnyo diambiak ka tiruan. Satahun dalam pangukuahan, usah karajo lapiah tujuah. Lorong kapado si sadahnyo. Sadah putiah ambun babelo, dibasuah jo aia bungo, dipati jo pati santan, dipanggang jo bitang api, dikukuah jo ambalang. Dipalik jo jari manih, bakisa ka jari tunjuak, mambayang ka tapak tangan. Sapalik 10 ramiah, sakadang sakati limo, harago nan indak taharago, harago satimbang jo nagari. Makanan anak rajo-rajo, pamina bibi piti-piti, makanan sutan jo pangulu. Kok konon pulo si pinangnyo, pinang si erak-erak manih, tumbuahnyo di kida rumah, randahnyo jangkau-jangkauan, tingginyo pacek-pacekan. Satahun pulo tupai dek manantiak, larang basuo di buah. Lorong kapado si gambunyo, kaba barito kito danga. Buatan putih suri lamak, manihnyo tingga di lidah, kaleknyo tingga di rangkuangan. Satitih jatuah ka sirih, mamalan ka pangka jantuang, marasuah ka tulang itam, mangantak ka ubun-ubun. Mambayang sampai ka muko, sajuak anggota katubuahnyo, sarinyo naiak ka paruik. Baitu pulo timbakaunyo. Timbakau aluih ambun bajelo, takirim dayang di lautan, dibaok anak Sutan Banten, diracik anak garagasi, bajamua di bilik dalam. Batantang nasi dek paneh, masiak dek ambun tangah malam. Dirandang ladang dimasak, ditirai-tirai dipapa, tatangguak ikan gulamo. Dibilang-bilang dipapa, ditirai sipambo lamo. Nan sapituak bapantang ilang, nan sabarih bapantang lupo. Kok ilang sudah di batu, tulisan di pago tingga duo. Takalo maso dahulu, di musim maso saisuak, katiko langik basintak ka ateh, katiko bumi basintak turun. Nabi Adam awak partamo, Nabi Nuh rasul kaduo. Mako tajadi di tanah guniang, tahantak ka tiang aras, taeda ateh kurisi. Kurisi batambuah intan kodi, baparmato intan biduri, baaleh jo kain suto. Suto banamo Ainul Banat, tanunan anak bidodari, dalam sarugo tujuah pangkek. Kurisi kadudukan nan dipartuan, daulat Sultan Iskandar Zulkarnain, anak Siis alaihissalam, anak Adam nan kurang asuah ateh dunia. Mako batiyik angin sulurak dolai, babunyi dandang di sarunai, sarato ragam rabab di kitapi. Sagalo bunyi-bunyian dalam sarugo, takambang payuang ubu-ubu, tando alamaik basuko ati, ka wujuik anak rajo rugo. Dek hatta takadia Allah, Allah Ta'ala kayo sungguah dapeklah anak tigo urang. Nan tuo Maharajo Ali, nan tangah Maharajo Lipang, nan bunsu Maharajo Dirajo. Nan banamo Maharajo Ali turun ka banua. Nan banamo Maharajo Ali turun ka banua tanah Cino. Maharajo Lipang turun ka banua Ruhun atau Roma. Maharajo Dirajo turun ka Pulau Ameh, Banto Nangko. Manuruik carito Tambuah Alam, pihak di Sutan Maharajo Dirajo, taniaik di dalam hati, tacinto di dalam kiro-kiro. Balaia nyo maso itu, di ateh dandang nan sabuah, sarato di urang nan banyak, cukuik nan tuo cadiak pandai. Bidadari Maharajo Dirajo, sarato jo Cati Bilang Pandai, nan datang dari nagari Basa, ikuik jo Puti Tigo Jati. Dek lamo datang balaia di dalam lauik Baharullah, tampaklah api tengkek tigo di ateh puncak Gunuang Marapi. Di maso asa titiak palito, di puncak dalam nan batali, dari maso asa niniak kito, iyo di puncak Gunuang Marapi. Sarawik bari bahulu, diasah baru bamato, Kawitan sajo dahulunyo, barulah ado pulo pajo. Sungai Cirangkak nan balakang, sarato buayo putiah jago. Di bawah batuang babukik. Di Bukik Patah Katigo, itulah Bukik Patah Sabulan, bukik nan indak barangin, lurah nan indak barayu. Di sinan juntuak nan barayun. Dek niniak mamak maso itu, dek niniak moyang maso itu. Dek lamo alam bajalan, alam batambah leba juo, urang batambah kambang pulo. Dibuek dusun jo taratak, sabalun ka koto banagari, dibuek sawah gadang satapang baniah, makanan urang tigo lurang, sarato rumah di nan tanggo. Dibuek adat, dikarang undang-undang, disusun tangkai ciek-ciek, dibuhua di kabek arek, dipakukan ka tiang panjang. Dibuek adat ampek rupo, partamo suri jo tauladan, kaduo ukua dengan jangko, katigo barih jo balabeh, kaampek cupak dengan lantang. Dikarang undang nan ampek, undang luhak dengan rantau. Luhak dibari bapangulu, rantau diagiah barajo. Nan sakonyo turun tamurun, pusakonyo jawek bajawek sampai sakarang kini. Urang Padang mahanyuah banang, ditumpa mangko dilipek, dilipek lalu dipatigo. Kok dirantang namonyo panjang, diputa namonyo singkek, singkek, singkek sakiro satahun. Nyato talawak ka ukuran, tabayang barih balabuik, bana baandai kato bidang. Ramo-ramo sikundang sikumbang jati, kaki endang pulang bagudo, patah tumbuah bilang baganti, pusako dibawo dek mudo. Bilek-bilek tabang ka samak, dari samak nak ka halaman, patah sayuak tabang baranti, tatiyo di tanah bato, dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, patah tumbuah bilang baganti, pusako dibawo dek mudo. Manuruik adat nan bapangka, pihak kapado kamanakan kito kini ko, kok ketek padang di limbo, gadang padang di banda, diampek pangabuik jadi satu. Kok ketek alah jadi namo, kini lah gadang. Tantu mintak diturunkan gala pusako dek niniak mamak. Tu kapado niniak mamak, silang nan pangka karajo nan bapokok. Satantang anak kamanakan kito kini ko, sia gala pusako ka diturunkan kini. Diturunkan gala pusako dek mamak ambo, Sutan Marajo. Mintak diimbauan dek niniak mamak, sarato jo urang di maso tu. Iyo, ambo. Sutan Marajo. Iyo, ambo. Iyo, ambo. Iyo, ambo. Iyo, ambo, Sutan Marajo. Adi Permana. Sutan Marajo. Ayolah, lah. Ko mangko, di rumah, atau di rumah duo, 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 satu, satu. Nah, kalau untuk kalah, ada sebagai saksi dari duo-duo. Kalau kalah di bawah dia, awak indak masuak, itu sanksi di sini tumbuah tadak dia sehari tiga hari dia selalu. Baru kita belajar. Insya Allah. Jadi memang apapun yang diakui dalam sakral dan dalam kedua, itu tentang ya, tujuannya supaya manusia yang ada. Kalau dari bawah sehari-hari, tak kena hantam atau itulah kita barajo sama-sama kakak awak, sama-sama barana, atau nama awak sama satu dari urang, sama satu yang sama satu dari urang. Itu nanti sebagai pesan dari mama. Dia mungkin kok siangnya ya, kok dia tetap untuk makannya dari kepada Allah. Ibu dan anak, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tancap di batang kapo, tumbuah baru, tumbuah batang gadok, duri nan tujuah, tumbuah tangkai, tumbuah batang. Ini jadi urang komando nan di bawah pambentuk diri badatang dari lantai, kalau duo badatang dari diri. Ini saudara. Apo sabab mangko itu, itu manampuah alam baru, yaitu alam rumah tanggo banyak baru. Itu biasa. Dima bumi dipijak di sinan langik dijunjuang, dima rangkiang dipatah di sinan kayu. Kok manyawa di diri, kok mati di baruah-baruah, sakato di bawah. Kato usah tadorong-dorong, lauik sati rantau batuah, urang minum di banyak siang. Kok talalu gadang dirayu, kuruih nan gadang. Ibarat ikan di dalam lubuak, di ateh tibo urang mati, di bawah di kalang makan, di tanah yang lorong. Kok lari ka liang batu, basibrang dulu ka papan. Kok marapuah ka kiri, datanglah alang ka limau, kok mandatang ka limau. Tapi bisa jo umpamo, bacacek mandi ka lubuak, mandi ka musuak daun kapeh, kok mandi salalu makan. Lah makan baru bajalan. Bajalan kok ado nan dicari, lah sasuai mako dibali. Supayo kito nak basitangka, supayo sakito nak batubuah. Limak daripado itu, adopun guno sumando adolah ka sumarak rumah nan gadang, ka ganti niniak jo mamak, ka tampuak lawan bailur nan jadi tambang di bumi. Urang kapa manubo kapa, mati lah ikan salubuaknyo, kok pandai maradang aka, layua lah sampai ka situ. Sabab baa lah baitu. Lah banyak contoh kami nan kabua, tu lah iduik indak maniru sisiak cilako nan tapakai, awak induak bak kana dosa, taseso limau dosa. Malalui urang sakik pakai nan bapadang lain kuasa, nan balubuak dalam bubudi, mambagi urang sumando kapado anak. Nan partamo, urang sumando kacang miang. Baa urang sumando kacang miang, manyusun rumah gadang, awak sarumah tapi tak sabaun, jo mintuo tak baelok, jo pambayar ka musuah batin, mak-mak rumah jo pintu, tu urang sumando nan sumando. Nan kaduo, urang sumando langau ijau. Baa urang sumando langau ijau? Tabang ilia inggok ka bumi. Di situ batingga bangan, di sinan talua mananti. Caliak nampak ragi nan baru, awak marawok ka subalah. Bilo tahu jo baduo, jando cantiak itu. Anak baserak tiok kampuang, itu urang sumando langau ijau. Nan kaduo, urang sumando lapiak buruak. Caliaklah nasib lapiak buruak. Ka kirai pasa biaso, talangkah indak mambaa, masak lanyau di ilang kaki, namun limo di lantai. Bak ayam tajarek jaki, manjadi kutu rumah gadang. Dunsanak indak tasilau, kamanakan indak tabujuang, urang kampuang di bawah limo. Pendeknyo, mahaniang sajo di dalam nyo. Iduik manumpang ka pusako, paisuak mintak kawin anak batabang. Nan kaampek, urang sumando niniak mamak. Nan dikatokan urang sumando niniak mamak, batampek lawan baiyo, kato sapatah bamakna. Ibarat lampu di tangah rumah, mancayo lapeh ka ilaman, tarangnyo sampai ka subarang, mancewang ka dalam kampuang. Kok kurang manungkuak, santiang mamilai. Nyampang kok tirih atok rumah, capek manyisik jo manumbok. Tombak condong patuik dituih, lantai nan lapuak patuik dikajangi. Kok lai basuo nan baitu, tu urang sumando. Sapanjang niniak mamak tadi, agaklah, kok siang ambiak ka patingkek, malam ambiak ka patangah, ka patingkek. Kemudian, kapado niniak mamak nan limo suku, pihak kapado kamanakan kami kini ko, kok ketek nan alah jadi namo kini banyak datang. Untuk mintak diimbaukan galanyo, yaitu di bawah di labuan nan golok atau di pasak nan golok. Kok elok latak di cahayo, kusi baolah manyalasai, kaluar baolah manyalasai. Kok elok latak tangannyo, panjang baolah mangaruih, singkek baolah maundiak, bao maukua samo panjang, supayo duduak indak samo randah, tagak indak samo tinggi, jo niniak mamak nan limo suku dalam nagari. Bapayuang panji nan balapik, pakaian adat nan lah balingka, alah diumpang untuak bapantun, datang, datang baliau ka sini lah. Lah talatak pati di umbalau, lah sunyi ulu di mato, pacik najan tanggalai, kabek arek nan tatabukak, buhua takuah nan diataukan, tangkok darah. Saiyo balam jo barabah, balam tibo barabah mandi. Iyo bak mulai bak disudahkan sampai kito bakasiakan ati. Ambo sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita marajo.